fáilte gotí episód I bhid séideag go plé go sprí agus tá muid sceag me se Nollaig Shona agus tá muid ar de golbhúteáid an art sucrú rudaí agus scláán agus duna cholasart rudaí agus tá muid súil go mór leis nach chuil. Tá, se go jazz an sosáil agus be se go jazz go mó le cinnád bhís John beidir chuigí na mar sin be sin go jazz. Tá, ar sin. Agus se chuir mé batteries sna breakáin gon cálín beag mar si is le go dúrmuidir sin de cin blianana. Tá, leis mu bhile. Se, mar bheith santí tíocht go mó. Chanáit nuair dtíir linn beidir go dúrmuid de an seo iad. Tá sunní tifiarim sa te mar sem machla sin sibsart formula eisteach tar an eisteach sart nó snífart nó rudaí mar sin. Tá sé scríbe ar goutin sinna ggéarrán an cushion a thucrú haine héine a comporteach. Tá líráid nó ball a sin sin mai ceapú ag ar a chuir a bhálach nó a cin te ceappa an ngute man líráidhhaid. Níos a choil se be sin an chuid chlóasa. Récha beidir bhana se beidir go sucre sí sinis ar ball. Ní mar sin ra neirt me sin bin na chlósa buí. Ceapan gur líróid sa bin na chlósa buí mar se. Ach sé tá muid ben ar copplarúd le dearnas ar telínis ar Netflix agus beidir má bhí Netflix a géistecht beidir dúir se coppla mí an eisceáin mal chaín simta an gáil mu in sponsorship na bachlinn Netflix. Yes. Bhí ní bhéh de an istáid podchairlaí an seaachtain se thugad mar sin seo é an ceán dearmuid ceán speisialta na Nollaig mar ní bheith on cheán ein stoi idir an Nollaig agus ícinn bliana. Tá coppla seachtain i récha. Se mar sin John mu sin cean níos fuidir an gná chean bumper Christmas bumper episode episode na Nollaig speisialta. Duna mu díirecht más féidir bhuiach leigech Brian Chesart matamuid ná. Tá sé tain tá sé frosta go leor cóir a bheith a dí ach táireach le sáfáide tá sé te sáfáide me go hondú bin cinná thart ar leabhar beidir tuchatíteach ceanú mar sin. As imid te sácha is go ach táireach le sáfáide mar duna mu díirecht a réchaí mar sé be sé ngar a bheith faoiá níos fuidir ná gnárat chun sé sin si sásta go dtí mí anis. Cin rud is smúil tá agsú le faoi Nollaig? Is smáilm well leis go mó is smáilm bheith mai ceapú lomuide a hána ach bheith gimmart Scrabble gimmart clufií eile de raibh sé a fuirsí cúpla clufa sin an nora viidir go má cé an cean sin leis na purí na pears cén tamtar sin snatching pears ba matching pears ba snatching pears rudní be se heile se sin lom. Fu mar cean freisin in gailge túr cá agus bhí sin anmha bhí an sprían lei sin ach an tain rud ná bhí bouttaí de friúláán ó soort cinálacha ceisní de friúláán bhí was at the star Tyrolas ólas cinálta rudí mar sin ach bhí cean politeocht nuair cinint bhí sin nó nuíocht nuair cinint ach bhí siad scríomh beidir Gemlí nó nuair cinint mar níor siad chosas condáta nuair dí sin na tagartí agus bhí bouta eile an freisin seanachil ach go agus na seanachil tá mis sé cínte gur chum siad iad gun clifa tíarné mar bhí díos muna céad seanachil an agus was bhí cuiide go bán eisteach go bhí cha bh chun mé sin mar ríéis fa go jazz. Clufa le hainslum go mór na codename Tá mó mar sin le séna se go bblianta na siúil háirtar. Rud cinint mar sin an bhfuin clipií barad nach daí leat? Tá go mór nó Nahabra. Gihá. Settlers of Catan. Se. Mars even ó cean sin. Se bhfuil de tarút cin tean
ledra nach faoi ús. A te ró áda. Barlam clufií nach víns an sé ráis sé ráis sé Ach ráis. níl se go fáda sin agus ní sam tuis go séintach. Well, Scrabble. Cinna a clufi Scrabble. Bhá fáda céin? Ní bh. Bhach. A bin sé deach fáda mar go mín níl is ché mar sé ceart. Béidir go ba. Ach, Tá sá gur lútá sem mar beidir mar lomig go mó agus chuma dhéchail ar séire agus mcal immerslum. a ní máile doncoilech an Ní éidir. máach Na, má chuir mar dhéchail ar ní ní mar ó chin si sin. Beidir se ach Tá cíú dat nimmer sib níos minicé nach se lip. Ní me túach úr nó hó. Bhuiir nach óíomh se ach ní sam tíireach ar fahad nó compart le mar midrá codename cinná mís clufháin beidir ceúid a beidir finúmad ní attention span sin an aib. Deach ní mar chus hais Ra. Beidir bhil níle sam. Well mar dústú beidir tasad nó réalachaisú í beidir sirt. Well Tá si an res a cálinn beag ní sinna go mé sé ggéir settlers of Catan immerslum ní heach an sinnach den bháin eile go mo an immer sin trúr. Well beidir go man ar líne bhfuil sort legend í an cecha lena mart nó beidir gus tin beidir éis mu immert beidir hénta suirt go mé se má. Is áfu sin. Mi se an eileach. Níhacha sé. Tá me sé agsúla brenner sconáin freisin le má bhainseir bailile. Mochttas ra chláán le Germid méún héin agus éon fáiste nó mat ra chláán le Germid dóhéismóirs or dí nó mocht má bhainseir lei sin Breid mochláánsa stáid mochláánsa. Sta gnéan má bhaintir a calor daine in is meá sin is family san Emily san Emily Jersey se te. Tá ruí deáin tá cad at sa mar caiintear dúcha scoilge suirt was het fokle béle úsáid nó ellen seo ach ní cad amsa sin íana. Maar is kunnam sa hanna be me gurrá ní sam sa focail le mitógaí ag an nám an focail goige mitógaí gloves agus bhí mar ófáin se go me mo chuid glovaí. Is bhí tú níor stopú fós bin tú lu sin go minic fós. Tá sin sefuide. Tá samach Tá bhí families an bhí mitógaí an nará? Tá sam. Mar sin céim go ce at na focail around agus ní ce amsa. Beidir ar nó seach san út faoisina sin teach focail compta sefuideach sart. Seach focail compta tan ar leid le family le nó sé family nó nemily. Tá is focail ceart tá mainte le me suirtach. Ach mitógaí gloves ní. Níarnte nemily dearn mo chláán i mo chláán san nó bhaintir. Tá chuid gcuilta beidir. Se. Well ús a mé caiit finis mo chuid Moid seáirecha móid tuis mai saoir tas a dearan mochláánsa i mochláánsa. Dearna sin. Me heb bhil áte chuán agus dearan siad chláán deach le haid dearmid dochuid páistí hain. Se. Agus an chláán sin. Sar teáirecha saoirecha. In sin bfach siad caint da mé a caint faoi dochuid was a hisismóirí dearcha dearacha ní a nacht éonir mar sin bhachtú de bhaintear. Was dat? Se beidir bhfuil sam sin mis sé team golóir daine le rá freisin máchláánsa ach nó freisin i rud dearfií deirte mai mé aráteáte chu dhéile freisin le cé leisio ach te ní smús a faoi céad a chuid tuismóirí nó cé a chláán sart. Cé leisio. Cé ó héna nuis? Ó Táráinna mar sin. Táráinna mar sin. Ach ce leisio sé máile mar sin sart.
ach Mar sin Cliffy Boward agus beidir cúpla sconan freisin cén sconan han go mór cúpla blin an bhreanmuid ar Nollaig Muppets Christmas Carol. It's a blind of Queen and Timmy Belgabet. No, Tiny Tim. Timmy Belbita. Tiny Tim. Timmy Belbita. Bhí tá pop ar óíocht de scrífa ar céir bhí mí cheart lei sin was a cin gáil bhíanaar de hín agus bhí rá is dói tuberculosis mar ag an am bhí se capú bheith bhí tuberculosis an nó etin na ba. Bhí se an chutin tá etin. Agus mar algóir se an bhocht nachach mór an bí agus mar sin bfach sé sort mí chohí nó malnutrition malnourished. Agus bhí was is a sconan fáin sé turkey agus a sé characteríist. Tá sam. sé tá papar óíocht a scríf a faoi sin céir a bhí mí leis agus was gan straán san cecho cosintas a bhí etna gan bhí sé seaca fan géad gon déanaar a faoi í seáid agus mar sin. sé bhí sin ítach agus níor sé feiceam i gceart Muppets Christmas Carol rih sin chábhlíí hin a gap a ben ceh Michael Caine. Michael Caine. Smaile Michael Caine te go má. Bhui sin fós beo? Tá sé fós beo. Bhí an counting go agus bhfuil éon sconán Nollaig go bhín tusa breanúir go minic. Well, tá me sú go mór bhí sé ar Instagram a sin réon túáilm go leir sconáin gailge bheits ar TG Ceir, mar sé ruta me sú go mór leis na bhil bhú garrá. Kung Fu Panda? Se, cos í agus Babe. A bhfuil Babe an gailge? Ní. Áit áte mer se. Sin rud was it sconan nach í live action. Barlam mna na gailge mar When was jumped an is a cédáit mar wasn't it duna kaint a te na henni bhí caiint an gailge. Séach na gaiid na a Kung Fu Panda Shrek bhreanid ar Ice Age Journeys sin go má. Se bhreanna. Ach tá meid sú go mór le brenn Kung Fu Panda chuid fá cin lá bheith sé. Fantastic Mr. Fox about freshen rud a rainú sin mai ceapús. Tá mai ceapú couple can eile fresh. Well, a Happy Feet hí agus dó freshen tá mai ceappa le an gailge mar súil. A Kung Fu Panda cín sin le an gailge mar súil go mór leis an ceall Pó. Má bhín sé ar telí I ri an Gínar an Nollaig bet tú imi bet fin an imi sé banner. Oníideach me seach an cailín bag freisin deag me sí fion gur a ceiltíim. Bíhan lumsa dúirs me se hána Dáach le an gaige go lílo agus stitch ach feicáid sin Disney. Tá Disney, yeah. Tá ag súg mór le was kid a héin hólammuid gohfuil legin goilge go Avatar The Last Airbender an ach ní se le fáil éát. Bhí dtíine caiint faoi ar lína bhí an OPT an sin in sér Davis lu sé I dosach sin an céadú a hólammuid faoigus. Sin chola mé dtíine caiint faoi ar lína agus rá bíhan in éisnáil ach ní féidir an a cin má an rudi cinntar sin a dhéanana a eistú go gaige agus sin bheith go Jo agus chur a bháil cin fá. Was that Carcolor rudí tá junta I Maryla tá sí junta le airge de híú so dé ach nuirdí tá junta gailge is sort is son na cúise smú tá sé junta was that ní sé junta le na mílte nó na milliún a híú nóin mar sin mátá se an bí mar sé fáil Bucheart. mar sin mátá aon na géisioach le segus tá aon rud faoi Avatar The Last Airbender an le an gailge chur fála nó gailgin na héirin na hol le an bhfuil gailgin na Albban se scosil go bhfuil. Well, dhéanach se sin na grúm amach an le an gaige ceart ar fá gail ceart chuig an éan ar fá. Se ní bhá se chun méúr a cid bh se rá tearn. Well, mar tan cean béle feici an trí nó cheirtarn, bhil am sa trí cheirtarn a beidir áta níos minic. Se bhah se ach bhach sé was a bhachtú ná an cóhéic beidir dhéanamach ach cínte bhach sin níos an le an gaige bháin. Ach sé cum feachtas, beidir sam níú tá mu feachtas. Cínte well tá se an áit cinint mar se beidirúlas a ceadúnas Nickelodeon beidir beidir le Warner Brothers tá ceappa mar me go mú mé le Warner Brothers Nickelodeon ach nachhfuil was go hé nachhfuil Netflix níle sam
bhfuil se juntún an hólach Tá me ceap gur se le Warner Brothers a cheannacht agus mar se nífachas beidir mar cheanann se Warner Brothers beidir mar se ná nach chuir ar Netflix le go nach bhfuil rud a cinn sé ar Netflix SpongeBob le an gaige SpongeBob se mar se Deach an is seach sa settings agus tá tún an gaige ran marchang SpongeBob ar Netflix. Mar sin bechear go ban ru céine a faoi Avatar se ítach. Ní féidir bhil de mu a ráil bhean naimprinte Stein nach naimprint. Well rial mu lenas rial nar chola mu dosach nuim se. Rial mu agus right brúf mu pás in is agus check mu Netflix agus tu rás mu cinse nach go muid Jimmach nugus mu rás. Mána ha mu rás agus má chríochtní an potchuile is tá a go mu míle brenn le an gailge ar Avatar the Last Airbender ach se trí mu se. Ceir tá rás agus mar cheachmuid níl sé fáil an gaige ar Netflix. Tíach bear le Tá sam nach bhfuil sort Spáis nó Frankis nó te chuimóra nach chaisteach Tainte sam. Well chud a gasan is mé sa Spáin níl go méid tíide chuit deisceart America heas agus tá go leir ní cimméid na 100 milliún daoine stáil lá an Spáis mar ché teanga. A chud gas mé sa Spáin is cai se gohfuil le an Spáis se. Cai se gohfuil. Glacham gohfuil. Beiidir meil ar náit támuid níl se sin ar fáil ar Netflix, beidir na chuid sa Spáin fach sé fáil nó níos am cecha bin ruí sin nach. Réchi. Rud eile gur bháil an fáil amach freisin ó na héistóirí má tá a géon duine leabhar gaige go fáistí faoi dúnála nó le dúnála sa leabhar mar faoi láir an chalín beag is even lei fácinn is even lei dúnála. Tá sí féing do dúnála dúnála. Tá leabhar bháin an ní an gaige tá sé ní méirlachan air is cinál teanga compta é. Dú is tech scrífa ag Carson Ellis agus is leabhar an jazz is tá sort léráidí álinn an go ar feithidí difriúla agus sa leabhar tá na feithidí seo ag fánacht agus ag fanna go dtí go bhás an blá agus tá si tógáil ar tíbeag ar an mlá agus tá siad was bant an tanhas ach sin tag an dúnála agus a fatí ar bar fad rih an dúnála mór seo ach an sin tagan éon spoiler alert tagan éon milóir agus ísan sé an dúnála agus is even as an chalín beag an leir sin ach tá mé cepa go gapan si gur sort léach an dúnála ní higann si go bin an sort návid na feisiile le an bedí se an bedí agus bín si ra dúnála agus bín si gur gorá go si an le nach bhfuil an dúnála air agus sin nuair tá dúnála imi bín si gur go siir go sí le nach bhíon dúnála air agus bín si gur brenn agus bí muid go isteach ús a bu muid go timpplatíí agus isteach ag go leiras agus cuatú dúnála dúnála calú dúnála calú agus tu sin ítach mar tá fatís ar glór daoine róp agus ní ag mé fatís ára rih dúnála mar sin Dard mé leabhar ó Kenny's Bookshop ar líne agus tá is ceanna méir lei agus tá dúnála mar príomh character sa leabhar sin. Ach má tá aon bhilta aon duine rud a cinint tá bug níos beidir ach aon leabhar gaige le dúnála tá féna go fáistí óga le go ar pectoris rudaí bá sin go jazz. Tábhach. Is freisin má éon chlufií tas go Android nó Apple go fáistí tá dearmuid ingailge tá chábhléon dois nó mar sin. Well tá coppla clufa sort ar an tablet amsa rudí an siimplí tas go hasú an óga tas balloon pop. Se balloon pop ach tenrod i méla tas main brún tú present tú balloon as jersey focal be litir nó focal a kins nís am solas no jersey tas no legan berla no tas tenrod jerin an clufe i méla at amach clufe mar sin in gailge
bha sé sin ionintach ar fad. Tá tegan nuad béla go leit. Tás a bí chuidirmuid TG ceir te se th cín sé sin ionintach. A fá sé ionintach amach clufií freisin an. De mé ná de chuir a tablet. Us a ní gom bit gear go sí benú a tablet nuach a de gúnaí a tíach fiúnteach ar fe genú mat nuair cin sé bh go jazz amach cean gailge. Cínse. Big glór break an was a laurín tan fón beag sin agus fu brún si teoch na crappy agus dearn se bye agus ruí mar sin. Ach fá go jazz ruí mar sinna bhain go freisin. Well rud a bhí mis rá freisin má tá léide go rud gúil tú ná chuireás tá fón brégach go gasú ach bheith ná óhain éhrechaí má litrechaí nó ihrechaí nó fola nó détasachaí úhéin a hógeal as da mrúfa an rud an fón brégach as sin da mrúfa crap in a rud a cinint thiocach an focail sin a níos nó litir nó fibicin nó éhir níos am legan gailge meil agus is a rud in a sláán nó rud mar sem meil go minic cluisi mé na vín san fón brégach aice cluisi an fón begach ra bai a sin jearntí héin a sin sin leis a bhin mar is a rudí mar amach le an gailge sinach sin ionintach má léidir go rudáin. Tá cúpla teachta an seán ó Instagram rudaí agus YouTube béidir go léifh muid máchiad. Tá cean seo ó Páric Quinn ar Instagram a cháirde bhór gúna weim an fír gur bé atá gceist le spála na clochbeag le na gcuinnitir bolán mhór le chéile i mála. Sin a chuid mé le tamil nuas ach níhé sin atá scrífa ar teanglan fanna chunne gur mad. Se bhfuil se sin é spála chun tú faoi chloch mé si staidirach sa gláid spála chur spála fú spála fin cloch. Scuoinach mé sí ar de boga staidirach go mé cloch staidirach as láidir sa gláid. Agus ní bailla ar an muid an seo le haine cinál chláich sin mid tí mó ach chláid. Bailla bhacha sin sa teach. Was it to do sa teach was brein tú ar na bailí tá timpplair ach chláid. Ach tas fu leile an freisin ní rás amsa go dtí le dearnas chláidhah díocht tíh mo an teach atá rubag níos lena ná chláidhah timpplair bólia. Jean sib scúnsa. Scúnsa. Sin bhacht timppla ar típa na tí. Níomh gá suirt bearna. Níomh bhil gceart a béidirach. Níomh se. Ach se scúnsa. Bhfuil éon rudéile mar sin anú deoch chláid scúnsa bin taobh? Tá mar cinnte go bhfuil. Ní man chuine bhar réon rud agus secondteine seachta ní hé le rá nachhfuil le samú bhfuil. Tás a teide gur chuinehú ar a buinte mar a deara. Bhil sin an ceisisin agus an sin tá ceistele ó duine cíns Hillary ar YouTube. Tá si níhad an céadúir formar teachtar twit Hillary mar sin gur mé mad. Dúirt si podchréile choálann sin a chuirde ní hiag go mór an fós ach tá ag tusnú ag aint cúpla focail eile gomáil. Ó agus tá cadence agus fumaní an chóir gailge seo choálann agus cósimú fiú mátá thuirseach mátá tú thuirseach go straindirí ag rá sin na gúnaí hathe. Well, ní bhíonn tú riomh fáil thuirseach go daoine rábhardí jazz. Dar go a caiinte. Stein nó stainine be te go jazz. Tá se go jazz ruí jazz a chluiste fuchtain. Sin é mar sin gur míad Hillary tá sam bhfuil tú nuhaach mar sin tasúlam bhfuil rudí go má an sin agus nach chu sé rá úr an tam seo go bblion. sé tásúla nach chuilecha éirid. Ar bhá le a go go nuhaach é am fanan? Béidir á cinint. A camara ní léon saim mór chuig go America na réide. Béidir chaán á cinint tíoch le rá gramán agus na méid. Bha sé mam tá copplarad ceirceir beidir nó áireach bha sé mam. Ba bhhailm cuairtúirt sé beidir Alaska bha sé mam mu sin. Ach Grand Canyon béidir sé go Nis mar bhhailm go léanacht a bhah seans go béir
mánsú. Tá an nervman nó áhar fu a thuas sort o thua faoin tua agus bhí me tuairt cuairtear gailtal am an sin agus bhí sort cinál cin gaige bfach ar bíhaibh meas tú bhí chuideach go bar an chi agus bhí tú an teachas bhí ceannach go bhí sort núsrá rud cinn éis sé scríba agus dúirt me cid athla an cean sin agus dúirt siad ó sin ar tháinig an béir seach san gáir dúirt me béir san gáirí agus bhí tromlaí am an í sin faoi béir mánsú ach sé bh sin go lasca tá cinnte gomach muidir ná bheith cuairmach faoi béir beit an chuna sprécha nuícha tá an cinna spréh agus má hagan an béir de drosa spré an tú an stuff seo tá sé nu sem pepper spray tá sé bhád níos láidre ní bhór bheith agus sé stoppan se sin níiad de éún sin ní a ggéir bheith nó Anthony Hopkins ús Alec Baldwin is a scodáú The Edge bhíon sco sin ítach ar a bhorhas sinné ar bharbas The Edge bhí sé námha Honey mu sin le doncail chonig bin an nora nó áú nora níos fuidir siar dearin beidir áú nora ach se bhfuil táid cuioine go dtíon Spáin i mí lúnasa fi sé ach níl fin an ro tóci leis an smuoine sin ach an fágóil me gur go lán ná bé eclipse omláin na gréine mar sin tá gur go lán agus cecho minic bfach mu an brenner ceanna go sin was muna chamu go dtín Spáin bhín te thugann béir an go gotí ascinint níos fuide as éan am cinn geile mar sin Is it sé rud sa Spáin mí lúna sannacha bín chas mór an agus ní mailumm san chas mór sin Tá samach tá leid grúdáin le airconditioning seach an tíhisteach na sa tíh má tí a béidir Well tá sé ar an lista amsar an chuí fi sé rud goháilm Jonna sin Tá mar an áit cinint lína sam níos fuid a thu a béidir sanhearmáin nó áit cinint mar sin nó san ostais béideach sa Spáin an chas mór sin mílúnasa choile he go mar sé tucha cútecha sé cháid céim Celsius sa Spáin a tám sin agus farir níos teochtte tá rud í gaiirí níos freisin mar se Tá sé Jackar sin na haú mar go sé fuair níis fao láir tá sé Jackar an chas mór sin na haú mar fiú was bhaint sort éivirsach faoin chas freisin mar fiú head ar fisicúí céim bí me se róhest mar sin becin muid má chamuid an brada muid ar níos gur go an teocht tam se go se be mu ná ciníon níos cuiide go nám fu se go jazz go cin fach se nó ba bhhaile man na eclipse ceall céinte sé tro nach an éidir sin níos ríist fé níocha bei sé a bhí cean an éidir Hetar scóblion an cean partial a bheit agus bíon chuid gon chríonn bí an chealach ní dorachchasart se ní bhíon bhí sé ach was ní mór an difriocht idir sin agus chuimín sin ar ví cloutí an scuilm san lá sin freisin ní me fi saoúra freisin nach ach bhí cloutí an sa spéir níor sin difriocht sin a chuid bh cínte fibe cinnáis mar ní choile áit sa Spáin a bhééis sé dúr go thua agus fibe cinná se chaás muid caiid bh cínte go mééis an mar fá sé óach den ámuid an beach fádáin agus sin tá muid uair chlig ón eclipse an orú sin focail mín san nús a eclipse orú an focail céine leis an letar hagans rih was dat mat dú ingáile nó ar an ngata nó was an litir hagans rih an ocail san nemilí se ach bhfuil bh a go jazz choláán cínte bhfuil éon cinál bí tá agsúil gomórlaní inis go Nollaig in Jeanar na Nollaig cad in rud is fear leat ar a bláta well stuffing le gravy fatty brúte is smailum sort Wellington ba sort vi le an vegan nut roast Wellington nó sort
Bhí deis na just go jo glasrúid a Brussels sprouts agus rud is sin agus air do mór gravy na fatty brooch. Is fatty roasty fresin. Smailm fatty brooch agus fatty roasty. Ag an am céin le air do gravy. Air do gravy. Se, cit fútain. Soin na fatty roast sin a rud is smooth am siagsúla mar ní chuile láon nach muid sin. Agus is dear an tainrad na ghfuil obair geis leis. Ach, is tosí an san tínar ní chanífa go ná. Bhí sé dat ngar bh seaach an chuinis. Ci fá cit a hála cit a bhíon lá sin. Well, íon duna cíns tínar an jazz chum go a bhrela. Cé gra má an sin Ní me le a mí ní me hí druchtdós am riveú me bí. Ach fós hain hen an bílam bhí go hálinn fatty roasta, písní, gravy, fatty brúte. Ra fatty brúte agus fatty roasta? Nírá. Fatty roasta. No bhí fatty brúte na agus bhí na spíní Linda McCartney freisin, nírá? No bhí... bhí rud ó Aldi pastry. Bhí sé go jazz níor sé... Bhí rud sé cecalar bhí rudí sé. Ach bhí sé go níor meag súla sin nar bhí John Diener. Mar dechan was it pasta nó stir-fry rud cinn John sin bhachan. Se bhí mar cócrach an cailín beg freisin mar se... Sí tú tócha fád mar cofin a chorbe an sin haid tú... Níor éon cháán ach bhí freezer mo chuiste smáirí for ma íosacht Aunt Bessie's. Aunt Betty, ba? Bessie an 13 apple tart agus Jonse sin mar cácu bhí seach má céanna le cácu bid. Bhil bh fáiti mar níl taiad a bheith den cáci mar sin. Bhil fáiti bhfuil dosach nach nabit seach ach freisin an práiseach a faci dí. Mar sin bhí mar chósáasta céine leis an apple tart. Agus is né. Ní hen brelas agus bhí rubach sléig be. Bin an sléig. An tuachtar sé bhí nuachtar bhíg nach an. Agus sam cepa gur rud garmána seach ar an container Schleigcream, SCHLG, Schleigcream. Tá sé deas ar seach leis he freisin. Se nó se rud a bimar sin apple tart nó chuann sé leis. Teáil mar teach le cunealháin mór níor bhac me le na cuine agus na chuir. Líomhacha in an cuioine teach. Le muis mór. Bhfuil éon rún na mlíon nuat. No New Year's resolutions. Well... No mé sat beidir go tí níos gur go ná. Beidir níos cuid go ná, was a bí me gúnaí... Tá mai ceapú rud a fálam tamsa na sort díú rud amháin. Cuilm sa hana bhéin níos sóige, óilnis tá me ggéar tá me le seanna, tá me le siúdaíon, a bh beidir chúna sé rud a sin íon éon rud. Mar sem, tá me ceapú beidir deach rud amháin, nó hó beidir ránú agus benú me an cunne leis. Ba bhhailm níos mú leabhar a léamh. Mat man an beidir sé leabhar léamh fifis a sé bhéon sásta leis sin mail. Tá mai ceapnar léamach beidir leabhar amháin le jamléanana mar sin. Mar sem mat man an chúna sé leabhar léamh bhéon sásta leis sin. Agus forma gitar chábléna Tá sin is clúide. Tá sé sa gúna sin tá mar le ceall. Agus cean speisialta go cean citach. Mar se ba bhhailm gitar ólam freisin. Us ní go me ggéir bheith ionintach gin gitarna. Dachtú sa bheith an coppla pórtachas agus ba bhhailm me sin íonna te go máirt. Mar se sin cháhrúd ba bhhailm bheith an cuineilebs. Mar sin an tám seo an blin se thugann béimar sisin seo agus be tú ginseach chum cechaú le gaiir leat leis a gitar mé. Leis an gitar? Se bhfuil se beidir gan leh lé mar se mí meh ben cinint déach muid ben cechaú le gaiirí lom. Cefutain. Beidir bhfuil lé me dúirt méid tús na bliana fifris a cuaig ó bhhailm níos mú léh agus íon me sin lé me tá cepa go me cuaig leabhar déaganis tá léit am líana
ach an chéad chuid gon blion le me bhád níos mú ná le me sa darna chuid gon blion is an cefáideach beidir gur gran me níos stúgur si ag tús na blian an hurd a cin séidir an nolog na le tú couple hours le agus nuair bhí ónar Jim an Electricus a stem éhain le me 3 leabhar nó 3 leabhar ri a Kindle tá Kindle ri an dear seachtainna sin le me 3 leabhar ach se bhí bansásta lei sin gur le me méid sin ach mar sin bléidir mlína brana mé céimiid leabhar le me 55 agus duna me iirecht níos múna sin le 56 ach benteach an rud céine an ní smógan rud céine seach rud mai mar sin cefána well ní méidir le stop a léhan is tá sam ní léon rud eile sí mat well an rud is an tain rud seachas é sin an tain rud an tain suirt a rúnam líonú nó New Year's resolution a chunne mé ó diom mé sa chéad a sé ná I fi séideag dúirt me tá me se le bheith má vígan agus tá me fós má vígan beag na gemlíanana mar sin lá an céad lá meanar bheith me gemlíanana má vígan nach sin an tain rud in áir a thóg me an daríire chuir deileirt héidir túnaachchas tuéis mí naróach. Well kis moet an léef an sé sin fresin se blian ach se béidir má fón úsáid níos gan má fón chomininic se gan a bheith brenn ar TikTok agus Instagram agus na ruidir sin mar is sefuid ceart golóir an stop a vín an brain rot Crína inch na mar bhí se mí fléim sin hána mar le an mú ach Tá me ceap gur teachtar eile frisin ó duna cíns ach sin an rud le was is málam sa bheith brandú rudí Gaiges rudí ar TikTok agus Instagram agus bíon rudí áid tá se go má faoi atá go má faoi ach an sin rudí eile agus einúnús go dú me síos rabbitúil brenn fí an seaach fao Tuach lehair anéiscot muide se bhhalam ará bhfuil grá am go channel YouTube is bralam do bhlas caiinte freisin. Is as bla clíocham agus mar sin bhí asarm álamach go rá men an nichaní faoin gé go na rudí a bhí caiintear dúchas ará a hiiscint. Leiríonn tú go soléir agus ag an nuas ceart gomád agus is bralam sunní mar sin go jazz. Gan go sé caiint fuúsanis ní fumsa a fós éin sé go jazz sé sin an chustal. Mad? Ja bhí me gúsáid níos mu ben ar YouTube sa gása ar YouTube bí me gúsáid bí me mosúlaid gar a bheith chuile lá as tu go lum má fón as bhí me tógeal leis I camera ar a bhón mar beidir hácinn beidir cúideag nó na finmanú leabhar brant ar a lá nás me mosúl mar na si brandhfuir a YouTube an le an YouTube gon páréile fecinship gomininic sunny bín sunny bí me an élam mosúlas bí brún prime so fecinship sunny in élam mar bín se gúnaán is smailm ina suir a spáint álacht ina suir a spáint agus sort te go jazz me beidir sort in náitíach sort pictúr tas a chuir ar YouTube tas ar ledra nach te go jazz sort fi an jazz fad bheith má siúil spáte an dúlra má fin an álacht a bhain se ile an áir na chléochaí agus tas nágus na Lonnaí móra Lonnaí na tain na tanta na maimannaí sin le bí me gomininic bí me spáint sin mar se bí sin in éidir lei sé córatáin in is mar ranat ach má beit le Spotify nó Apple nó cibí ná te begéistecht ní sé an sneceal a chu. Is má an drone footage úsáid tú freisin ar YouTube se go jazz. Fuirta sin hamsa mar bhúntainna. Spin fifis a dó. Se sin an bblion dearnach a chean muid ar fad bhrúntais tá chéile inis bí muidir dena Santirúntas tá sé bhád níos suirte mar ní gach rud amháin áil ach Is leid an brú leid an brú agus an costas rudí ach mar ní fan costas sin chun sa samsa is com am aige a cha
go dtí puintáid. Tá an brú ra sin ranú go duine agus an daine se lob. Leid ní gach duine bháin duine was it an foiine for fád chuirteach ar dtín ra go duine bháin. Agus ní catúach duine bháin eáil a bheith Jimach leis sin. Tá rud cinn fáte amsa le tamil is a chuléonú fáte go Romsa be. Bhín film gúnig ar fanach ach tá nearan leat cé for mé níhacht tú sásta lei sin mar ní bheith a bhacht géire. Do chuid tuismáidí agus me bedoncail teach inse cé fuair se na nítin. Tá má ceapach bí me gur ní bhí me sé gur fanach. Acha sin má bhíon a dónach was a nó daoine rá cé fuair siad béis na naibreach cé fu muide bhreisin. Tá te más. Te ach ru eile freisin John an daine Secret Santa nó Santirúnta agus ní insin siad go jo cé bhór siad. Agus ní man me sinnach an airid. Was sin chuid gon sprí was nuair oslín an brúntas búla faoi thuirmíanana ó cé fuór an brúnta seo romsa agus an sin gan túach tú ceart nó mícheart. Sinna ans mise tá grúpa cóid amsa an meán scoil agus an óil scoil agus casta muidir chéile. Bhíoch muid casta le chéile timppla ar Nollaig ach séhádró gnách go chogan. Sé ní má na ríide. Mar an sin hosa muidir duna ród ar lá Valentín. Bhach muidir garí brúnta se lá Valentín ach an sin chuirmuid siúr go dtí an cháisc. Mar sin inis buúid casta thart ar an cháisc agus duna muid suirt Santirúnta nó beidir conín cásca rúnta. Ach is even in sin an osclimuid na brúntanis agus an sin bí muid duna bula fiorm cé a fuór céin brúntanis go céin duna agus bí an spreanna sin. Ach tá sam bhí me páirteach is Santirúnta hána agus ní inis aon duine cé a fuór múntas goin duine. Ach cheabagur sin an mar sin tá brúntanis a fuór miise agus níos sam cé a fuór chomiad agus tá brúntanis eile fuór me go daoine eile agus ní bhéh acu go jo cé. A níor tá léhanna gúirtú. Bin seibre ben. Seibre. Échaí is cuma ach dúocht ní mála me sin. Tá sam. Ach ní sé ní málam má insin daoine róúa nó ach ní málam món insin siad go jo. Mar sin be man sin é Santirúnta tá brúntas fáte an. Bhfuil brúntas fáte at go duine? Tá forma sin forma seachtainna chun nó chéic se chun mar sin. Mu sé rappal seat? Níl. Mu sé trú? Ó tá sé bha se chatúm na mála gúáil. Is cuiinm sa bhí me gobar siopa hána agus bhíoch siad a gúnaí rálim. Bhí me sacha óga go am bhí me is am 8 nó 9 agus bhí siad a gúnaí gur go muid caint leis an customéirí. Was a dúirt siad se fibe cin a cheann siad inis aber rud cinn faoi. Ach was nar héit sa seachas stoppa ní gur mhain duine ag gaantar caint faoin ru dat ceannach a gúnaí. Was béidir amtí má bhín siad a gur leir faoach. Was dúirs me oké ceir mar sin hánig den cinn teach agus í nóla go bhíán bhí me gopur. Agus hánig an duine seosteach agus bhí siad ggéire charcóla áil gon barbecue mála mór gúil. Agus hánig be semach leis an mála mór gúil seo a bhí ar ceannacht agus dúirs me bhí duine cinn dánam líana. Agus joch ráile si darm nus go an ócur blom agus chear sin bar riach. Tá sé ba. Níor lendal an joke. Caiisian. Seach was dat ínolog cean gúil. Cid a bhí tú súla ábsí me le joke í na faoíach. Tá sé. Ní dro tóci leis an joke. Bíon daoine eisteach an cáil sort mar sin ní. Beidir nar héic siad an joke agus bhí siad le bail bháil an sin sa gár agus Tá sam. Tarlinn te sin stoi. Ach tá bhfuil tá mis súla well go minic bar lomsa bin is mú sás fiacham rá brúntanas thuirt go chuine na brúnta na sáil fá cinint romsa ní sam mu sin fear fútsa. Tá mé gur man am dárad mar chéile a chuí. Tá mai bhí mar leat brúnta na sáil. Well, is má an brúntas a thuirt freisin. Se. Má tá me cínse go dáine sé an duine. Was dámtí mar chatú brúntas a go den cinint brin sé níos Jackra. Ach was ag go buinte se níos ní bhéinte fáil brúntas
brella go mo cháir de chuileh mar was it féintse Ach, was it níos is rí spéidir má bhín den acu má bhín brella mór ag den na cinint nó má bhín rudín tarlú sasaigh an am agus tú an brúntas áób Tá sunnaí an seo gar an maic sto go féidir bé chlustal ní mis na se is má mé sinna achan sin was main tú ó cha brúntas a go sin is bin sin sa Jackar Bín sinna mar ar ball ní mailam sin brú sinna fá bhfuil an Saintí Rónta gúil sin go mar leide an brú sin go mór. Agus ní tú imneoch faoin gan ágal mátrií armid níos mar tíoch duine bháin agus sinna ní sé óchanna. Tíireach. Bhí mar caiinte Netflix sin ar ball agus bhúmúid ben réon rud simúil faoi láir ar a bhfuil. Bhfuil mé bant antainna was Mad Men. Tá an ghfuil cordil an mórla blianta breanúir sin nach dúr chléidirnas formid deis breanúir agus tá bant tanna was sé simú was it fecinn tú na daoine cá go minic agus cátíh si was it in offaigh nó bíal na seacadaí. Se cho heist sin an rud is mú has an smach an méid bin siad cá tíobste. Agus cuilam sin bhí me beag bhíocht daoine fós cá sa Bob. Ní vinnic is a bhaintse é Bob nar bhí me beag ach bhíoch águid drámin na Nollaig. Bhí scoil an bheogan i mó agus bhíoch an dráman na Nollaig cholah bhíon ar siúil sa Bob. Agus thioch na bháile ón dráman na Nollaig is an munscoil agus bheh bailile tutíní ar mo chudéadí is choilead. Ach ag an náam sin stoi dinar bivach go ag go bobbhach tutíní tímplar. Chuine thuid is seach san teach tarhanne sin nó pub sin in Merlin agus bhí daoine catíh sé cai gur ceadú na speisiach gur deach brisin. Se bhí lirid se bhí anínta sem le gon bhíán híidir cá. sé bhí anínta sem níos an cinsir dáte bhíánach bhí sé ufasach. Bhí sé ufasach an bála agus pub Irish pub a bhí an ní né mar bhí mu Irish pub agus ní daoine cá sin nach se cean idir chuúmaisteach ná suirt. Ní mar dústú béidir go Níir mar sin taidir bhí chonig mu agus me gomuisteach an seo deoch le. Bhfuil mar dústú sta go a cean speisialta bháteach nó bhil ghlacham go rá Fi seán eisteach se bhí. Ach sin rud amháin tá ionintach go nach chu cead cá. Rud eile freisin tá mis ceapan nar cheart go cead cá ar an sráideach an airt. Mar tas an gáilinn ar tú siúil sí sráid agus bíní idir catí má agus níor thug mé fiar an náíir an néir sin go ddígrán chalín beagán agus níos nar víns mar siúlthart leis a gáín beag. Tá sam. Was it má siún tú hart dinkin sé tutíín. agus bí an duine hain amtí brein sin nús ó si gur an deach a chunálasteach go dtí tú imí Harbach. sé gáid café. Bí si tú agus cá tegan na ball ufasach. Tá se cha má céannach op bheith sile do híh víste me mar bína bailach go láidir hála an cuppa turn an eile le dearnas. Agus rud an sort nu tú smuoine bhar daine eile chorban ar íonstó sin mar ní was tú ní léon rá ag an den eile má tá si gur an deach sinna Tá méid sem dictator sin sinna do bháin deach fan an roi le tuitiní luach samach ach Bhfuil an sin bfachan mar go dóstó Bhfuil in áteach a pe an ar an sráid ce go má tú gur anna idir chechéin ó tú mó chechéin nó dínteach ar mór an sráid was ní bhíon ráin sin ag daoine suirt ghil háart. Rud eile freisin an ospidéal nach tá beláis cuaí an rá ó níl cead tutíína cha ach an sin dear gáin daoine chohád leis an gata agus bíon blaistíine cá. Éonar bhíoh me go isteach le suirt check-up nuair bhí me gúmper. Bfach arm siúil haar blaistíine bhí tú má cá tú mó an óstanna cá an ospidéala cá. Úfasach ceart. Anim nús in gomuid léachú rud bháin go eile ach so be chuí. Well tá sé níos fud anú tá muid hána hain stoi cinrod cehuiide beidir genúmat cehuiide níos fuide ná an gná episód mar se. Míocht tusa John nar bhí tú fás a níos dear country an Nollaig's for the míocht tusa John lán drolín. Se bhíoch. Is cid a bhachtú John?
Ní hán a bhd ní hán méhéin agus duna cinn teile an bhirtein chach muid teach beidir coppla teach beidir chiaran na chúg. Áit agus bhacha muid coppla pín mar coppla pín saoire dhéin agus an dáin an Jolín rion raí agus. Go dé? Ní má chuir an bhaáin ar a baintteach. Níor san grannéid gur don. Bhíoch me se dhéanana mar bhíoch... No dhéanana rince béidir nó chaasa sarta ó an nó rud cinint bhéirsan nó hógur rud cinint freisin. Bhíoch me se dhéanana mó agus níor hiig me se gur in áit chuir is tíoch bucha í dhéanacha. Mar bhíoch muidir go béidir sé gur gcósan agus an sin bhach muid go ag teach má bh mó freisin, agus bhíoch muid fácht go dtí go deoch daoine mar bhíocht daoine tíocht an. Ní an néir sin daoine was mar tá marach íorthúilta ná tá teachach. Bhach méid áir daoine tíocht níos an beidir cúigur nó mar sin. Ní sem mléir an aine ní sé teamasta má ní bhí muid te fan. Nearm sin is go de chunála go mocht ach níor me se an seo deoch buchaí an agus an sin duna na cálíní duna siad an bríide gur lá bríide. Ach sé tásún an go duine cí se anna mar. Well tá mí na cálíní fósáin na sin má bhí muidir te mí fá. Tá go mé cálííonna. Is agus sin gus réocht se mar tá cepa go bhún siad goháin siad sort sppraige an sáil chunéine. Ach is sóí ar láiste fan bh chola na sin an rud mar se beidir bhfuil chuid sin bainte sin is béidir. Ach sé bhíoch muidir go le ar gcósan ach ní marall muid sort a bhád ó golóir tíile deoch fach cead an go le na cuasan agus ag má bh mó. Agus dúirs mé am héon ceir má táid le go le na cuasan deoch teachháin táid chun órán jazz fada chasa. Mar sin heas me héin agus mórá má bhirt an bhirt deirichaí heas muid ag doras na cuasan agus was a cintóir na chas muid. Nílas. Was den Canjin on the first day of Christmas. An rud omlan. An rud omlan. Was het gewoon met soos go dóie agus nor hosa muid a dhéanamh bhí an was het bhí funne bhainagus was het tosnú agus an sin bhí muid hart ar lab a tríd agus bhí me breanú ar na cuasan agus bhí ar breanú ar bhéin ará cin me siad críochnú agus. Was a bhí siad seasta go doras agus bhí se fúil. Ábhah se fúil. Bhí muid chuile ar an chuile go dtí críochnaí. Agus chuile tarna chríochtta muid sin chuile tarna chríocht muid chuid go mór an bhí siad sort cepa tá siad críochnaí na chuile chuin tearn. Ach bhí rudidir le bhíoh sibse cásta be Bhil nach chuil John tá dá nach chuil tá an ní féim cuiinú is secint an na folas a dtíoch a tá léidir go dá. Mar chéile an leil bríide tá dá be an freisin. Ní féim cuiinn de folas art me ag na caiirín bhah sé sin ach tá. Agus an dúoch pátí bh chaanna nó miocht cínte. Bhíocht dégur tíocht dain agus páistíoga ach ní bhah se go mór le is ó dhéon iscúil trick-or-treating go níos Tá coitianta ach a bhí chear chun fánach leis an ládrólín mar is rud gaiilechtá agus tá bochalí nó bhfuil bochalín go mácht coppla euro hero hopéin coppla pin mar dearra. Asne agus freisin go daoine beidir nach chuil mór an gailta acu bh se go deas an gáisiid cuairt ó daine go dearúpa nóid sin rud eile freisin sin chuid gan sean saoil mar dearras ar do bhecht níos mó daine stoí cas le chéile agus sort sin rud stoí nach bhacht daine tar cuairte chéile freisin bh go leir daine tar cuairte chéile fátó. Tá sem tean in na suir sta mó ófris nach cinnte in na suir bh daine tar cuairte chéile agus. Tá chun na stáisiún, bhí sé sin aige sem mecht na stáisiún. Bhí sé an cúpaturn. Sé bhí sé na freisin cúpaturn. Barúd mór ócáid mór a sin chuine me cepaí á sé chuilem Apple tartí nó agus barúd móra chuilem go má
ach ní sam mí ná nach chuirbin sem mé sta mé ní sam in is béidir go mé teáí le sam nach ní. Well tá sam ag bailú a chuhah daoine gur goláán le breú cinar teach daine eile beidir muna si bíomh sa teach fust ó go meid ceint níos fe me ach sean rud a bhí go jazz faoin na stáisiún an an taifrin cíochní mar tear dána agus fach téad agus fach cáchanú ceparí agus bheith caiint agus cóir agus tá bheith te go jazz sinú do bháin bhí go jazz faoi. Sinú do bháin bhí jazz faoi sin chuid concert sean sin mar dearachart. Ach tá mar se ná sort na stáisiún na ríist gan religiúnú gan sort le an sort sin ná le chuig nó cearna chuig go bbliontais cuairs ceol na má. Se sin go jazz thart mí meán fóhar nach chan ó dear se bhfuil a concheap cosú leis bhil ní tú chu cas ceola tí daile nó mar sin nach bhil níle nach mé an anseirtach se smuoine jazz sin freisin teanna subidid hir in is meán hos in na suoch te tígan is meán fé an leith freisin nó ten sé dí sin is ten sé dí te tu go jazz in de tí te chuúg nó sé teach teban nó tí tean in na suir as sin bín ceolchan mór sin ag hálanú ná a saoine ag hálan nóirt mai ceapnar Is aonanta chuirda go bhfuil hála an hála peblií agus á séine an na dálíne Tá muid méid sin áir mar golóir bus ceantachaí beag pobl beag an níomfach méid sin ar fáil cha sé drám na nula gin le tí táhanna nó Well tá hála peblií ní seán náit máid dúcha sem muach nírá nírá tam sin bhí an gola go bob agus ní an scoilach má bhí se an scoil chéine drasam má bh móir sna tríochadaí sin an scoil a bhí me seán ach an sin faoin amas a bhí muráir chuí ar freistar scoil dusclan scoil nú nar bhí muráir óige nar bhí si rang a sé tá cap dusclan scoil nú an sin agus tá scoil nú is an nú aimimse ach an cean bhí me seán bhí se an sean agus bhí feimór an le Francaí. Bhí me dear nuacht sé marall chaáilmuid leinta scola marall na Francaí agus bhí na airchaile go seach agus fá réilop. Nís an go hála chuir si tí níomh agus an tíir bu seach agus í a thugal amach agus chu maiad goán agus cúpla air eile chuidir seach agus rud ach sé chuine mar form seachtain ach tá ceapan sin ní rammuid ná bhí bliana cin sin nach rammuid ná nach rammuid ná go ar thuirscoile ná dráman na nulaí anna mar chamuid nó mar go ama mar na Francaí mar sin ní hásta faoi sin agus bhíoch ar an sé agus sin bhí méidir cuine se le déirnas so marall go dun ar nolagannis agus bhí ar nolagannis agus bhí dráman na nula arsúil an seán ina sé ag an mscoil agus ag an mescoilach Jo muid dráman na nulag nar bhí me an mscoil agus an tanna bhí ar ná Tommy and the Rat Pack agus tá ceap gur se háart ar ná is a bhí na Francaí sa scóile ní cóthlu Is so gur ran an múnseir mar ceap si gur se barú go neho sin nach mai mééis go joí cum fiú rannig tú sin mar an Francaí nó sim fáile cóthú bhí an nó se agus bhí me sem mar Francach san rá ní le sa me siap an nachbin cóthlu wachingta sam cí tainna bhíad a drama fi a chéú Tommy and the Rat Pack. Oh, go on, go on, so think I'm an barú. Se cumh mar Francach. Ní chuile mór an a faoi ach se agus se bhíoh prís mar bhíoch an na ranganí sóige jonna an cin goige fachar na sam nativity chollehblionn agus an sin bfach rubug níos smó sulúpacht ag na ranganí ní sinne mar sin bhí me se sa gan sin sin ri mar ní sinne. Is cuilam sa bhí mu a chclaachta le hain nativity nar bhí me sa céad rang a héin. Bhí mu chclaachta le hain nativity agus bhí me mar angel tá cepa. Agus bhí muid siach seasta suas agus bhí si fanna go nearch muid na lín sin an bhí múntar fannacht linn bhí muid rán na lín agus bhí duine cinint
ní rá seice an lína beidir go ména bhíán. Ach bhí muid fánach go dtíar chun duine líach mis bheán agus ní sama. Agus bhí cúpa den eile freisin bhí na botúnas rudaí. Agus hosan múntear bécochtar agus dúirtí. Do you want to make a show of yourselves? Agus dúirt muid ar fad. Yes. Níor héag muid gur. Was it gur drochir de sin to make a show of yourself? Ceap muid, ó, tá muid gur show ar siúil. Cín tá muid gur. Agus bhí bhí anach gur bhí sin. Ceap si gur muid. An bhean bos. Sinné. Ach, nach chuil ruid sin an gaige freisin ó dat tú gin na show bóirí tain. Was dat neir tú soort chronáir a tain nuair de gé in a showboard tain. Tá sin sa daint. Smuir sin go minic. An a show í pe. Yes. Ach sinné. Rutas a rihpáteach é drama na Nollaig. Bhí. Ní ra fors mar méiltecham néon drámach. Bhí ceanna hasan samach chuid seir. Well, bhí me bhéin na ggólín mar a coppla turn bhí me chas me í hiún, ní mar a chasan is tíirech ach chas me sin mar a bhéin na ggólín órain sort Nollaigúil sort Beidir go ar chasan is siúil? Má muis na lirci? Nummer go brú Beidir chéad episód eile go Chéad episód eile mianar chas tú í Beidir é nó rud a cin Fifis a sé agus was a hain beit tú cas a guitar version. Is ben guitar an sin se go tíireach sin é. Sé níar go léonar deile, tá just cén a bhudach le gin is agus sin bin an sort an spruc a bhí ein agus bhaim mu amachcha. I réigen tá sé sart thursach méin a tut sa héile ghil tusa láin brosach láin le fan bhfuil tá mé Roú caifin rud a cin dul ach tá mé se bhfuil tá meid súga mar sin Nollaig inis agus an chéidir eilevéis muid na pod chruile bé muid fi a sé stoi. Well je bhhail am rá is gur mágaí cholachan hí sa géistecht ar YouTube, Spotify, Apples náchas na le agus agant na Commons straachtain í jazz sin mar tugann ar sprág a an bhirtein seo dionna agus mar se bhhailm deach gur mágad rá chun bhirtein agus freisin martein bhhailm sort Nollaig Shona I belugará freisin agus go mé blianú bha ionintach a ílug tásúla agus fá go muidir sinna mar sné mar slán go fóil.